lamsugo jotono ani YT channel o phadi hinkai जों tini icfai college ni Narmistha ni hamjama kokno khunai naleyeno bo 2020 o bini dol bini chalabai malanya bagui bono logi tlangkha hinkai afro chalani logi bo bini dol rok tongo hinkai borok abodi khaino pulia noglakya aboni horo a chala bini dol ni aro bini number nawi bono SMS khakya hinkai borok abodi khaino 20 de call te SMS khakya aboni olokai chala hamjago hunai bwrino saoi rikha bwrui tebo phano bisas thai angai chalano onek smai tang rikha tangi hingai relationship o a jagarogo bwruni pulia first time abono tongna kalainai jodi tongkhai ke abuti hinui bo chalano onek smai tang risuka haifano chalabo je bwrui sao abono smai tangkha tamani hinba chalabo bwrino hamjagino tongo hinkai aboti khaino boron hamjama 1 year complete wngkha hinkai afro o chala Facebook o khoroksa bwrino bar bar SMS khlai hamjago hnai line riwi sawi tongkha hinkai a jorawono Facebook ni o bwrui je o chala propose khaimani abono screenshot khlai Narmistha ni oro direct send khlai photo riwi rohoka bahaki hinba o bwrui Narmistha ni dolsi o chalakai saimeya aboni bagui bwkhai bini dolni chala hnai phiri khlai koksai tongkha amose o chalakai hamya wansugui bono propose khlai tongkha aboti hinui propose khajama bagui bo direct bini dol Narmistha no o photo riwi rohoka aboni ulo bwrui o chalano call khai direct singka nang Facebook da thang kebono message da khai hinai bar bar bini chalano sungsuka haifano bini chalabo kiri jangma bagui kono salia gobo gosilia haino chupchap khlai call cut khlai riwi rikha abo ang saimeya hnai olokai bwrui je bini dolbon screenshot rohmani a photo no direct bini chalano send khlai rihoka gyapur o chalano onek kotokha te kotokmang bo laso kai break up khlai riwi rikha o bwrui bini chalano break up khai rikha tangi hinkai o bwrui wansuka bo tini sano aboti khlai chalak khai tomano hinkai bano next wo bahaino aboti khaino chalak khlai thungi tongnai amti hinui wansugui o bwrui bini chalano direct break up khlai riwi rikha haifano o chala bono tabuk je break up wngmani 2 month pore bini number naitugui bini dol ni aro nawi bar bar SMS khlai onek bar bar no sorry sansuka tei tabuk bahaino bono SMS khlakya angeno phung dibor sarik o chala SMS khlaio tei sorry sanu tei dol rok ang norok no sanamusungo Narmistha tabuk o chalano forgive eba maaf khlai rimara chano eba khai nortamo wansuk aba ano comment box o comment khlai sadi tei last kaisa norok no ang sanamusungo norok no kebo nini ex girlfriend eba boyfriend break up wngman pore phano SMS eba call kara khlai norok ano comment box o comment khlai abo bo sadi